Fai mai ia le whiunga sa whapito ia whia mei. E te tauna fono I le asolua le Palemia. Ia. No whanongo ia. Ia la koe whango whango. Nā tui nau nau whango o le vango. Ana o whai atu I le mea waweina whango. La lale mea o la koe ngau ngau whango. Wa ngau ngau whango ea o lea ua au mai le whaiunga. Whako a kaulia le mako, yesi mako sui fo le king. Pea umai e a whamasino. Le mamel konfeti. I foi kui valea e whakuku mai anga kamai konga fiki e mako ki le makei. E pe a fuol mena e latou mutapule no e le whamsinonga se toi whamanino mai le winga. O le unga lea na whai o talia le to ono fine sa to ono fa fine to ono fine fai pule sa lo mal vai nga lua le fai unga ai fatani la se uma e fa mesinonga lo fa nga solo nei ia mani palot e muri mai wa ko fai nga palot mele sa se Iuni te failal fenga palo te laitiki sala la uta pena ne po le stol masina on failea la no uma foi la se kol foi nga masina ongo mo mai le se kol masina waiva e fa ka le se Iuma iva masina ka ko pengia pela mela na leu o manaoga I le vaega e o pe o latou fesili faamolemole a faamasino o la foi le uiga o le tou faiuga a pinsuega akala a saulo le uga le faamasinoga ia le alfai laso le vaso nei e gae magiga o le mako faiuga ma le faiuga laga e o mai loa o fai le karenga o Mālo le F.A.S.T o le la fai ngau usu le fongo e mo su ngatala su e mo la fai le winga to yunga na to yunga fa na fa pe e sa le kari le ai o le unga le ga va kumo o le unga nga i al tuna o le o matu I le square one o le ma ku whakawhawhaale nga muamuanga iai, ua iai. Talia whawhine. E whatoa talia ia lonono, ma a toa USUIA le palemene, e tūsai ma le tasi ma le whawha, le whawai. E USUIA le fono, ia la lao, al pawal me le whai. O le whaafitai whamisinanga. E le lako ko whamama. Ala se le unga taofi le moela tuno. Ia, le pawala le mea, nofo ma tāpai. Ia le tūlanga na whamisinanga. Ia ma whenga palot. Ia whatoa I le tūlanga o le Malielegaoi le Mālo. Awa le Mālo, ngā o ia la le pau e wala wai le Fono Usu. Awa o ia fo le loi. O la fo I kilo ia I onga kiu ke whawai. Mai le se le konga malamalama. I onga kiu ke whawai. Ngai lo le au Mālo. O ia o le loi. Le kulanga lalma. Ala mana ia le mele o ia. Ala ko ngau ko sol me ka upu o le famasino. Ya le la o mai le unga le famasino. E ala ko mo al fai. Ala o ke ia o mai alu fasalo vo ka ka ya ka makele e milo mo me o.
al mela le bali ia latou ia o ngia ngai o to wa le o to avele le mata upu o fa masno al fa ngo fie yo mga punga makoa ana o mai ale unga ale fai palot mausulo le fono e a mangu e a voi le mea e a voi tau nofo nofo i fom fatal tak le langa mai ale unga le wa mai le ia le la waka ko fa pengi wa e ki ka palo fa msno ia lu lo le process fa msno mo me tu mai ai wa mai le unga a manatu le si tu e tau ona pili o process umana o ala umana me ka ko mal lama el ta tu tinu ki le lopo fie se la wa fa msinga ka fa ngo maswafa mal mau ma Samoa me le mai se mta pu se lo nga wo ba on ka ngo fie fa msinga be o lo wa no te pili ai o i lo ava no te ave sa muta upu fa msnonga menga le sa fa vai ma lo ava no te to e pili ai la sa fa vai ma lo ava no e ki kau kala i male le fefe o ngi kapongia mai se si ia lo fonga e ia free sa loto le me te tala iai e te tala iai a me se pe o taitai o la tu o ko ka lo ko o to tala me la mi tonu o anga na fa demokrasi le lalo o anga fa pulenga malo le tau pulenga commonwealth le rule of law le masangi nga mai el vanga le rule of law all el kula fong kan ka uma all el kula fong po la malo po el Palemia po el famsum sili ia e ola il famsum au ile tu la forma ma ele ngatai lo wala el tu la forma ia o au nga yoinga ma me uma ke faia ia tangi ai o la ke ola el kula forma ele va bella te la lo vilu le ola el kula forma ai se me la ke al fai melga e ko uma le rule of law le masangi on ka kala mai ia lo ia al F.A.S.T o me o le ko fa lo ia o kala ngoma i se rule of law o la ku so li palai ia le rule of law